sige. Kaduhara ka lang pag-scoop ha. Kaduhara. Sa. Oh. Doha. Okay. Oh, kaduhara oh. Sige, next. Imo daw perfect. Oh, sige. Basta dili mo. Kuha tayo ko ha. Oh, sige, butang. Oh, dili. Hangat to lagi. Hangat. Oh, sige. Turn. Oh. Uy, sakto na. Kaduhara na. Kaduhara. Uy, kaduhara. Uy, ano sa'yo? Oh, sige na. Get yours. Oh, tabangis niya si Ami. Okay, birthday girl man. Super man. Sexy things sa blind. Oh, sige. Talaga dito. Kaduhara ng scoop ha. Isa. Oh, sige pa. Oh. Grab you and go ha. Ay, grabe ang birthday girl. Okay, next. Sino sunod? Si Putput. Kaya pa may pinakamamura. Sunod. Gananay. Hangar. 3. Hangar. Pikit pa na. Pikit. Pikit. Ayan. Ibalik ko ito din ha. Kapit. Okay. Oh. Grabe ka na ito. Grabe ka na ito. Okay. Sige na. Pikit ang mata. Pikit. Grabe ka na ito. Okay. No watch. Dahil ka sunod. Sunod. Oh, pikit. Oy. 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 Sanay. Shuffle, shuffle. Adamay na ito na pikit. Takot. Pikit. Oh. Grabe. Sige. Sige. Gili ka na. Isko. Next. Kita ay sunod. Sige na. Close your eyes. Oh, sige. Oh, sige. Ikaw utang sa maliwagang basket. Isa pa. Ay, very good. Wala si Isil. Uy. Ay! Ay! Tuwan kita na 250. Ay! Sige. Hinay, hinay. Dali na. Sipit na. Valor. Sipit na yapon. Sunod, Bini. Bata ko si Bini. Hindi ko buwang na. Uy, dali. Dali. Okay, close your eyes. Dito tingin sa taas. Tatay kung ano. Ay! Okay. Okay, kita mata. Ay, nilantaw naman. Hangar. Okay. 3, 2, 1. Ano? Wait ay. Ini peganan. Si Intan sa si Intan steak. Pag-rinding uptick. Sige. Wala, maslo. Okay na na. Pakapin na. Ang kailan mo ito na ha? Oo, nabuslo. Okay. 3, 2, 1. Pigit man na.